Lebaran, ndak bisa ka mano-mano. Mau ke mall, orang rame. Mau ke pantai, ndak boleh. Apalagi pulang kampung. Nah, kantor aja lah. Main-main Facebook, buka-buka Facebook. Ada si Ompong. Ada nomor HP nggak ya? Telepon dulu. Wah, ada nih. Nah, telepon. Eh, sia lo nan nelepon, Bang? Sadang main manggaduah, dah. Matian kau lah. Eh, dimatian yo. Sombong. Ulang liak. Mada paja ko mah. Teleponnyo liak. Oke, halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buya nelpon mah. Ngapo lah, ado lah. Apo lah nan salah? Lai ndaknyo tagah lo main game ko lah. Halo, halo, liak. Ko sia? Sia ko, sia ko. Hah? Wibawa lah suaro. Suaro agak paham. Bunyi-bunyi suaro intel lah. Manga ko? Halo, Pak. Iko sia ko, Pak? Manga, Pak? Jan tangkok, Pak. Awak ndak ado salah doh, Pak. Awak ndak ado mangganjo indak, mabuak indak. Awak main game sajo, Pak. Ompong ko? Tahu lah namo awak. Iyo, ko Ompong. Ko sia? Sia ko, sia ko juo lai. Lai takana dek Ompong. Waktu sekolah dulu, SMP dulu, mandi di batang aia. Waktu sakolah mandi di batang aia. Ha. Sarawa baju Ompong. Sia yang manyuruakan sarawa baju Ompong tu? Waktu baju awak disuruakkan sadang mandi. Sia yang nyuruakan baju awak, yo? Batalanjang bulek Ompong lari ka ateh. Sampai masuak kelas ge batalanjang. Ah, iyo, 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 iyo. Ingek awak mah. 100% ingek. Takana bana. Ah, ko kawan awak nan paliang jahek mah ndak? Fedrian kan? Iyo. Ndak takana Ompong lai. Lai takana mah. Fedrian nan dulu tinggi, hitam, kaling, jelek lagi. Ah, iyo, Fedrian, Fedrian. Ah, iya kan? Ah, baa kaba kawan? Lai sehat? Alhamdulillah, Pong, lai sehat. Ompong baa kaba ko? Awak lai. Alhamdulillah, sehat bana ko. Oh, alhamdulillah lah kalau gitu. Di ma Ompong ni? Awak lai di kampuang. Di kampuang? Ah, karajo Ompong di kampuang ni? Karajo awak? Banyak, kawan. Babagai sajo karajo nan awak kakok. Yo, di kampuang lah namonyo kan. Mulai dari pagi sampai lah pagi liak karajo nak. Tapi pitih kan kurang kalau di kampuang. Tu model. Dari dulu awak suruah marantau lai. Ndak juo marantau, Pong. Awak ndak bisa pai marantau doh, Wan. Bukan ndak amuah. Jo apo awak ka pai marantau? Ka pai awak jo oto. Awak takuik oto tu baradu. Tabaka, tabaliak, ha, sakik awak kan. Ka pai awak jo kapa. Ha, beko tabanam kapa tu, ha, Awak kurang pandai lah baranang, takuik lah nyo. Ka pai pesawat. Awak pamabuak. Ha, bisa awak naiak pesawat dek kawan tu. Kawan di ma marantau? Oh, awak. Awak di Batam kini. Oh, di Batam. Tu lai lancar kahidupan di Batam tu? Alhamdulillah, Ompong. Ado buka usaho lah jalan 3 tahun ko. Ekspedisi, jasa pengiriman barang. Alah jadi pengusaha sukses kawan kini ya. Alah punyo kantua surang lah kawan kini ya. Kalau lah buka usaho tu lah pakai oto kawan kini mah ndak? Oto. Oto ado tigo. Ni lah jalan oto. Duo di Sumatera, ciek di Batam. Banyak oto kawan mah ya. Tu lai banyak urang nan makai jasa kawan. Lai banyak urang nan mangirim barang lewat kawan. Lai, banyak barang di gudang. Iko sore ka maambiak barang ko untuak ka Medan. Jalan taruih mah ya. Alhamdulillah, Ompong. Kalau di Batam lo, Wak, tu lah sukses lo, Wak, mah ndak? Kalau kini wak ka Batam tu lai bisa lansuang dapek karajo tu, Wan? Yo, pado madek-madek labuah jo Ompong di kampuang tu, rancak kamari lai ka Batam. Karajo samo awak. Hah, lah jadi bos kawan kini kiro? Alhamdulillah lah. Bisuak pagi wak jalan yo. Yo. Wak jalan kaki sajo ka Batam tu. Kalau jalan kaki kiro-kiro sabulan lai sampai wak tu ndak? Kawan tunggu sak sinan yo. Ha. Wak iyo nak sukses lo kayak kawan mah. Tunggu wak yo kawan. Yo.